Чолӧм, дона ёртъяс, талун ме кӧсъя висьтавсьыны тіянлы аслам дед йылысь. Менам дед Горчаков Дмитрий Семёнович, журналист. Уджаліс Визингаын, Выльгортын, Троицко-Печорскын, вӧлі редакторӧн вӧрлэдзысь газетын, коді ӧні шусьӧ «Коми му». 1939-ӧд воын сійӧ муніс Финскӧй фронт вылӧ. Вӧлі ранитчӧма. Воис гортӧ сӧмын 1941-ӧд воын мартын. И кутіс уджавны партия обкомын пропаганда отделын. Зэв этша оліс гортын, июньын заводитчис война, и сійӧ муніс фронт вылӧ. Воис письмӧ сентябрь 3-ӧд лунсянь Череповец карсянь. Тыдалӧ, найӧс сэтӧн велӧдісны воюйтны. Письмӧас гижӧ: «Видза оланныд, Оля, менам бабушка, Геня, бать, Геля, Фридрих, пиянӧс. Гижа туй вывсянь. Воддза письмӧын кори мӧдӧдны посылка папиросӧн, ӧні эн нин мӧдӧдӧй, талун туй вылӧ сетісны, гашкӧ, кутасны сетны и водзӧ. Адрес ӧні ог тӧд, вежсяс оз, но кыдз лоӧ адрес, пыр жӧ бара гижа письмӧ, юӧрта пыр жӧ адрес. Дзоньвидза, регыд виччыся письмӧ, сэсся регыдджык гижӧй асьныд. Получитінныд эн деньга да посылка». Сентябрь 3-ӧд лун, 1941-ӧд воын. Дед миян усис ӧкмыс лун мысти. Сентябрь 12-ӧд лунӧ. Письмӧяс дыр эз воны. И бабушка ыстіс письмӧ командованиеӧ, юасьны, кӧні сійӧ. Сылы воис ответ, мый сійӧ вӧлі ранитчӧма сентябрь 12-ӧд лунын, воюйтіс деревня Вороново, Мгинский район, Ленинградская область, вӧлі ранитчӧма и ыстісны сійӧс госпитальӧ. Найӧ кутісны виччысьны письмӧяс госпитальысь, письмӧяс эз воны, дыр эз воны, и бабушка да бать гижисны письмӧ Ворошиловлы. И Ворошиловсянь воис главнӧй управлениеысь письмӧ: «Ваш муж, политрук Горчаков Дмитрий Семёнович, 1905 года рождения, находясь на фронте, пропал без вести 12 сентября 1941 года». Война бӧрас нин воис миянӧ сылӧн однополчанин и висьтасис, кыдзи миян дед усис. Найӧ воюйтісны железнодорожнӧй туй вӧсна, коді вӧлі Ленинград нуӧны, код вывті нуӧны вӧлі Ленинградӧ боезапасъяс и продуктаяс. Ӧтик дорсяньыс фашистъяс, мӧд дорсяньыс миян солдатъяс. Вӧлі некымын атака, и ӧтик атака бӧрын командирыс уси. Дед политрук, и лоис сылы босьтны командование ас вылас. Выль атака дырйи дед лэптіс солдатъясӧс атака вылӧ, горӧдӧс «За Родину, за Сталина», и медводдзӧн уськӧдчис сійӧ железнодорожнӧй насыпь вылӧ. Политрукъяслӧн оружиеысь вӧлі сӧмын пистолетъяс. Солдатъяс лэптысисны, босьтісны туйсӧ. Но дед вӧлі ранитчӧма. Сылы пуля веськалас юрас. Кыдзи вӧлі висьталӧ однополчаниныс, дед вӧлі смертельнӧя ранитчӧма. Атака бӧрын сійӧс сӧвтісны МК и мӧдӧдісны госпитальӧ. Рӧк вылад сэки небесаас явитчисны немецкӧй бомбардировщикъяс, и машинаыс веськаліс прямӧй попадание улӧ. Вот тадзи миянлы вайис юӧр медбӧръя дедлӧн однополчанин, коді вӧлі ӧтлаын. Сэки Ленинград улын зэв уна коми воюйтісны. Дед эз во, а бабушка нэмсӧ виччысис, эз эскы, мый дед погибнитіс. Вот татшӧм миян вӧлі герой. Бать рӧдсянь, а мам рӧдсянь миян вӧлі ещӧ ӧтик фронтовик. Кустышев Георгий Иванович. Мамалӧн родимӧй вок, менам родимӧй дядь. Сійӧ муніс гортсяньыс, Читаевосянь, Прилузскӧй районсянь. Воис Берлинӧдз, медбӧръяӧдз воюйтіс, вӧлі ранитчӧма, дерт, кыдзи унаӧн. Но армияысь эз мун бӧр, а кольччис служитны. Служитіс Дальний Востокын, служитіс Сибирын, служитіс Капустнӧй Ярын, Ленинградскӧй областьын, Ленинградын, и медбӧръя воясӧ служитіс Великӧй Новгородын, кӧн и петіс пенсия вылӧ. Вот татшӧм миян геройяс, фронтовикъяс, миян рӧдысь, миян рӧдвуж, кодӧс ми некор ог вунӧдӧй, и кодлысь став фотографияяссӧ, письмӧяссӧ, документъяссӧ, ичӧтик и ыджыд, ставсӧ видзам. Миянлы ставсӧ сійӧ колӧ. Став рӧдвужлы. А миянӧс война колис томӧн, и оланін миян братскӧй гу. Ми кӧдзавны нин заводитім вомӧн, сэк медбӧръяысь окыштім ас му. Ми кӧдзавны нин заводитім вомӧн, сэк медбӧръяысь окыштім ас му. Ас му, ас чужан му, код колис ловъя. И дзоридзьясӧн вевттьысьӧ быд во. Ті новлӧдланныд миян синӧм овъяс. И кӧсъям, медым тіян лёк оз ло. Ті новлӧдланныд миян синӧм овъяс. И кӧсъям, медым тіян лёк оз ло. Ми аслыссикас енъяс, ми ог мудзӧй. И отсасям век ловъяяслы ми. Ас морӧс вужйысь вужъясьӧдам рудзӧг. И чуньяс костӧд лэдзам турун сы. Ас морӧс вужйысь вужъясьӧдам рудзӧг. И чуньяс костӧд лэдзам турун сы.